Welcome back my YouTube channel. Meaning jingmut kibangi day bantip English to khasi part 29. Ada pios new jingmut toy na kene ka video. Wanam glad ban shalam shaki perlok lane haying hasen chongpi wanam glad ro ban check ya kaleng apa description. Wanam glad ro ban like share and subscribe ya kene ka channel. Aleng in ya pe ya kene ka jingi kai English to khasi.